Wel, bore da pawb, a chroeso i chi gyd i'r sesiwn gyntaf yma o'n prosiect newydd e-tholiad. Huw Davies ydw i o dîm e-sgol. A dwi'n falch iawn o weld bod gennau gwmni ar y sgrin bore da Ann Owen Williams o dîm Senedd Cymru. Dwi'n falch iawn bod chi wedi ymuno fy ni bore yma. Ann, sut ydych chi? O, iawn, diolch, bore da Huw. Mae'n bore braf a mae'n fendigedig gweld gymaint o ysgolion wedi ymuno fy ni bore yma. Yn dydi wir, a da ni'n falch iawn bod chi yma fel yn arbenigydd ni yn y maes yma wrth gwrs. A dwi'n edrych ymlaen yn ofnadwy i ddysgu chydig bach am Senedd Cymru a'r sesiwn gyntaf yma, dy Senedd, dy Lais, dy Gymru. Felly, dwi'n mynd i drosglwyddo'n syth ato chi, os di hynny'n iawn, er mwyn i ni gael dechrau arni. Felly, ffwrdd â ni, Ann. Diolch yn fawr. Diolch Huw, a fel o'n i'n dweud, mae'n wych gweld gymaint o ysgolion yn ymuno fy ni bore yma, ac mae'n mynd i fod yn hanner tymor cyffroes yn cael gwahanol sesiynau am y 4 wythnos nesaf. A felly, da ni am ddechrau heddiw yma efo sesiwn dy Senedd, dy Lais, dy Gymru, a dyma'r adda fydd thema y 4 wythnos, dysgu am y Senedd a sut mae o'n gweithio, sut mae'n effeithio'n bywydau pob dydd ni, a sut allwn ni feddwl am syniadau, beth sy'n ni'n hoffi gweld y Senedd yn gwneud yn y dyfodol a datblygu Cymru ar gyfer y dyfodol. Mae gennym ni lot i ddysgu bore yma a gobeithio fyddech chi yn cael dipyn o hwyl yn dysgu am y Senedd. Byddwn ni'n cael chi'n symud o gwmpas chydig bach ac sawl elfen o cwiz i chi fod yn cael cymryd rhan yna fo. Ond dyma ni, awn ni mlaen i'r sleid nesaf i ni gael dechrau dysgu am y Senedd. A dyma ni lun o adeilad Senedd Cymru. Falle bod o'n adeilad sy'n gyfarwydd, mae yna ambell i ysgol dwi'n siŵr sydd ddim ymhell o'r Senedd wedi ymuno ni bore yma, neu falle bod chi wedi bod ar wyliau neu ar drip lawr a gweld y Senedd neu i weld o ar y newyddion. Huw, ti'n gwybod lle mae'r Senedd? Lle mae'r adeilad yma da? Wel, dwi'n meddwl bod fi'n gwybod, fyswn ni'n siomedig os ni'n cael yr ateb yma'n anghywir rwan, ond dwi'n meddwl mai yng Nghaerdydd mae o, ie, Ann? O, perffaith. Ia, gwbl gywir. Dwi'n siŵr bod chi gyd yn y dosbarthiadau wedi bod yn gweiddi ar y sgrin hefyd. Ia, yng Nghaerdydd, a da ni'n gweld o'n fanna ar y map. Prifddinas Cymru, wrth gwrs. A felly mae'r Senedd lawr yng Nghaerdydd i rei yna ni sydd fel fi, dwi'n eistedd i fyny Ngogledd Cymru digwydd bod ar hyn o bryd, felly y pen arall i Gymru, ond mae'r hyn sy'n digwydd yn y Senedd yn effeithio bywydau pawb sydd yn byw yng Nghymru. Mae'r adeilad, fel da chi'n gweld, mae o'n adeilad unigryw iawn tydi. Dwi fel arfer yn hoffi, dwi'n disgrifio fatha adeilad modern iawn. Mae o'n rhywbeth cymharol newydd yng Nghymru yn cael gwneud gwaith sy'n effeithio ni yng Nghymru. Ond gawn ni weld wan beth sy'n digwydd yn yr adeilad arbennig yma. Gadwch ni weld, da ni am gael chi'n symud chydig bach, gawn ni bach o gesio yn y sleid nesaf, ni weld beth ydych chi'n feddwl sydd yn digwydd yn y Senedd. O'n i'n meddwl, gan bod ti'n fod ydi Gwenar yn gael chi symud o gwmpas, be am i chi drio cymryd rhan a gesio'r atebion cywir? A nawn ni wneud bach o symudiadau falle ar gyfer y dewisiadau. Mae gennym ni A, canu a dawnsio gwerin. Os da chi'n meddwl mae hynny di'r ateb cywir, ydych chi'n rhoi dwylo ar eich pen. B, trafod a gwneud penderfyniadau. Rhowch eich dwylo ar eich bol. Chi'n gweld mol ni yn y sgrin yn fan hyn. Rhowch eich dwylo ar eich bol. Neu pawb yn derbyn gorchmynion gan un person. Rhowch eich dwylo yn yr awyr. Iawn? Rhawn ni eiliad i chi. Reit, canu, dawnsio gwerin, dwylo ar y pen. Trafod, dwylo ar y bal, a pawb yn cymryd gorchmynion gen un person, bosi iawn felly, tysa, rhowch eich dwylo i fyny. Yw ti'n feddwl, Huw? Wyt ti wedi meddwl pa un di'r ateb cywir? Wel ie, dwi'n siŵr falle bod na rhywun wedi canu yn y Senedd ar ryw adeg neu gilydd, Ann. Felly o'n i bron ar hoi yn wylo ar fy mhen, ond dwi'n meddwl bod fi'n mynd i roi nhw ar fy mol ar gyfer ateb B, trafod a gwneud penderfyniadau. Dyna ti, ia, yr ateb perffaith yn fanna. Trafod a gwneud penderfyniadau sydd yn digwydd yn y Senedd, a da ni'n gweld yr ateb cywir yn dod i fyny rwan. Ac mae'r trafod y penderfyniadau yna yn effeithio ni, ond yn y bywydau pob dydd, da ni'n gwneud llawer o benderfyniadau, tydan? A nawn ni weld yn y sleid nesaf, mae ni, hyd yn oed bore yma, dwi'n siŵr bod chi adra wedi bod yn gwneud penderfyniadau. Pa hosan ni roed ymlaen gyntaf, be ydych chi'n mynd i fwyta i frecwast, digwydd bod Weetabix gysi bore yma.
y dewis gwahanol gan bobl be maen nhw'n hoffi ac yn gwneud gwahanol benderfyniadau. Be amdano ti, Hyw? Ti wedi gwneud llawer o benderfyniadau bore yma? Mae'n siŵr mae'r penderfyniad cyntaf nes i oedd ydw i'n mynd i godi'n syth pan oedd y cloc larwm yn canu neu gwasgu snooze. Nes i wasgu snooze bore yma i ddeud y gwir, o'n i angen 10 munud bach ychwanegol yn y gwely. Felly dyna oedd y penderfyniad cyntaf nes i. Mae'n bore di Gwener. Dwi'n siŵr bod lot yn ni yn teimlo fel y bore yma, ond da ni'n gwneud lot o benderfyniadau yn bywydau pob dydd yn tydan. A dwi'n siŵr da chi'n gwneud eich hunan, ond hefyd yn yr ysgol, mae gennych chi gyngor ysgol, a fel yn y Senedd, da chi'n cael trafod a gwneud penderfyniadau falle ran yr ysgol, beth sy'n digwydd, trefn amser chwarae neu amser egwyl, codi arian at achosion da ac yn y blaen. Felly, da chi'n gwneud llawer o benderfyniadau. Ond be am y penderfyniadau mawr sydd yn digwydd trwy'r wlad? Da chi wedi meddwl erioed pwy sy'n gwneud y penderfyniadau fel faint o chwaraeon neu faint o gyfleon da chi'n gael, allai wneud chwaraeon a gadw heini yn yr ysgol, neu os ar ganolfan hamdden ac yn y blaen yn eich ardal lleol, neu yr rheola ynglyn â lle mae pobl yn cael smygu, neu feipio, neu beth da ni'n neud i helpu'n amgylchedd, neu sut ydyn ni'n annog i ailgylchu ac yn y blaen. Neu hyd yn oed faint o arian sydd yn mynd i redeg yn gwasanaethau ni fel yn ysbytai, gwasanaeth ambulans, ysgolion ac yn y blaen. Y penderfyniadau mawr yma sydd yn digwydd yn y Senedd, a da ni'n galw'r trafod a gwneud y penderfyniadau yma yn wleidyddiaeth. Felly llwch chi feddwl am y Senedd fel canolfan lle mae gwleidyddiaeth yn digwydd yng Nghymru. Felly llawer iawn o benderfyniadau, ond Ma'n ni weld rwan ar y sleid nesaf lle mae'r trafod a gwneud penderfyniadau yn digwydd. A dyma ni siambr y Senedd. Da ni wedi gweld y llun tu allan, da chi'n gweld o tu nôl i mi ar y sgrin hefyd. Ond dyma ni siambr drafod y Senedd. Da chi'n gweld yn fan'na mae'r siambr mewn cylch. A mae hynna i annog pobl i gofio cydweithio. Gweithio mewn cylch i gydweithio a gwneud y penderfyniadau gorau ar gyfer dyfodol Cymru. Ac ar y sleid yn fan hyn hefyd, da ni'n gweld Elin Jones, hi ydi un o aelodau'r Senedd, ond hi ydi llywydd y Senedd hefyd, felly hi sydd yn cadw trefn ac yn gwneud yn siŵr bod y trafod yn digwydd yn deg, ond hefyd yn y cyfarfod llawn sydd yn digwydd ar ddydd Mawrth a dydd Mercher, mae yna reola o ran be mae'r Senedd yn cael ei drafod a beth mae'r Senedd yn cael gwneud penderfyniadau yno fo, yn union fel eich cyngor ysgol chi. Da ni newydd gael gwylio Pasg a falle sa'n neis ar cyngor ysgol yn cael deud o'n i bythefnos hanner tymor, ond dydy o ddim o fewn pwera'r cyngor ysgol i wneud dewis fel yna. Mae yna lot o bethau yn eich diwrnod dydd i ddydd yn yr ysgol. Mae'r cyngor ysgol felly'n cael trafod ynglyn â offer ar yr iard, amser chwarae, pwy sy'n cael chwarae pêl-droed pryd, neu falle lliwio waliau yn yr ysgol ac yn y blaen, sy'n ychwanegu at eich profiad chi yn yr ysgol. Ond yn y Senedd yr un peth, mae yna rei rheola ynglyn â beth da ni'n cael ei drafod a'r rhai pynciau sy'n cael ei trafod yn y tŷ cyffredin yn Llundain. Gadwch ni weld y sleid nesaf a gawn ni weld os allwch chi falle gesio pa rei o'r pynciau yma ydy'r rhai mae'r Senedd yn cael ei drafod. Mae yna 8 pwnc ar y sleid yn fan hyn sydd yn cael ei trafod yn y Senedd. Felly oeddwn ni'n meddwl, rhoi funud bach i chi falle trafod yn sydyn yn y dosbarth. A dwi'n yn siŵr iawn, ydy'r chat yn gorau gyda ni, Hyw, bod ni'n gallu rhoi falle all'ch athrawon chi rhoi teipio ambell i gynnig i mewn i weld pa bynciau da chi'n meddwl gall y Senedd i drafod. Yndi, mae'r sgwrs ar agor ac ar gael, felly os oes yna athrawon yn awyddus i deipio atebion y dosbarth, mae croeso i chi wneud hynny rwan. Does dim rhaid i teipio'r 8 i gyd i mewn. Ysgolion a iechyd. Ysgol Hamerdraed yn gyflym iawn ar y chat. Gwych, dwi'n gweld beth yw ysgol Aberystwyth. Ia, ffarmio yn ddewis da iawn arall yn fan yna. Ysgolion y Gymraeg a'r amgylchedd, diolch yn fawr, ysgol y Graig a croeso si yn rhoi cynnig gan ni hefyd, yr iaith Gymraeg, amgylchedd, lot o ddewisiadau da'n dod i fyny yn fan yna. Be wyt ti'n feddwl, Hyw, wyt ti'n cytuno efo'r dewisiadau yma?
Wel ie, mae'n dipyn o gwestiwn yn dydi. Mae yna lot o opsiynau ar y sgrin. Dwi'n meddwl bod fi wedi clywed aelodau'r Senedd yn trafod ffermio yn y gorffennol. Iechyd hefyd, chwaraeon. Dwi'm yn siŵr am y fyddin. Swn i'n tybio falle bod y fyddin yn cael ei drafod yn Llundain o bosib o'r rhestr ucha, a falle wedyn o'r rhestr isa. Fyswn i'n dweud bod yr heddlu hefyd falle'n cael ei drafod yn Llundain yn hytrach na yng Nghaerdydd. Dyna ti. Rhan fwyaf ohonynt. Ie, ydych chi yn iawn ysgol y Graig, a mae hynna'n beth da iawn, mae'r mwyafrif yna, 8 pwnc i gyd. Gadwch ni weld o'n gan i'r atebion yn dod i fyny, mae'r rhan fwyaf na chi. Ydych chi wedi cael, dwi'n meddwl bod ni wedi gweld yr atebion cywir i gyd yn y chat yn fan yna. Ond gadwch ni weld o'n ddo y sgrin i fyny. Dyma ni, ia, Hyw, oedd ti'n gywir yn fan yna. Fyddin y gwasanaeth post, yr heddlu a'r cyfryngau yn bethau nad ydy'r Senedd yn gwneud penderfyniadau nhw. Mae yna lot o drafod yn y dyfodol. Mae yna rei bobl yn teimlo falle sy'n licio gweld y Senedd yn gwneud y penderfyniadau ar hyn. Ond ar hyn o bryd, dydyn nhw ddim. Ond gadwch chi ganolbwyntio ar be mae'r Senedd yn cael drafod. Enghreifftiau di hyn, mae yna restr lot hirach, yn gadwch ni edrych ar rei ohonyn nhw. Ysgolion, wrth gwrs, da chi yn yr ysgol rwan dydach, felly trafod faint o arian sy'n ein ysgolion ni, be da chi'n dysgu, pa fath o bynciau, hyd yn oed be da chi'n bwyta amser cinio. A da ni'n gweld yn fanna hefyd iechyd, nes i sôn yn gynharach do ynglyn â faint o arian sy'n ein ysbytai ni, a be sy'n ein cadw ni'n iach. Dio ddim dim ond ysbytai, deintyddion a gwasanaeth ambulans, yn meddwl sut ydyn ni fel bobl Cymru yn gallu cadw'n hunan yn iach, yn bwyta'n iach, yn cymryd rhan mewn chwaraeon. Ffermio'n un arall. Hyw, pam ti'n meddwl bod ffermio'n bwysig i ni yma yng Nghymru? Wel, fel mab ffarm, swn i'n tybio bod o'n bwysig iawn am ffermio, oherwydd heb ffermio, does na'm bwyd. Yn union. Mae ffermio neu amaethyddiaeth yn bwysig iawn, dydy, yn cynhyrchu bwyd, ond hefyd yn edrych ar ôl yn cefn gwlad ni yma yng Nghymru, a da ni'n gweld bwyd fel pwnc arall yn fan yna, cadw'n iach ac yn y blaen, bod ni'n bwyta'n iach, a bod bwyd ni yn cael ei baratoi mewn mannau glân a diogel. Mae chwaraeon i lawr yn fan yna, allai ddim dychmygu bod aelodau'r Senedd yn y siambr yn trafod lot ar canlyniadau pêl-droed a falle. Be wyt ti'n feddwl, Hyw, pan ti'n meddwl bod chwaraeon yn bwysig i gael ei drafod yn siambr y Senedd? Wel, mae o'n clymu efo iechyd i raddau, ac wrth gwrs, mae yna lot o bobl yn mwynhau chwaraeon yn dydyn. Maen nhw'n mwynhau cymryd rhan mewn chwaraeon, a mae'n bwysig bod yna gyllid ac arian yn cael ei roi at chwaraeon oherwydd hynny. A hefyd, falle mynd i wylio chwaraeon, bod o'n rhywbeth fel diddordeb i bobl fynd i fwynhau fel gwyliwr fel petai. Yndi'n sicr, mae chwaraeon yn tynnu cymuned at ei gilydd, dydy, ac yn hynod o bwysig i gadw ni'n iach. Ac fel Cymru hefyd, da ni'n gallu edrych ymlaen at ferched Cymru'n cwpan y byd. Mae o'n rhoi Cymru ar map y byd hefyd, dydy. A da ni'n gweld y pynciau eraill yn fan hyn, gwneud yn siŵr bod pobl yn cael cyfle i ddysgu'r Gymraeg a'i ddefnyddio fo. Yr amgylchedd wrth feddwl am yn dyfodol ni yn hynod bwysig, fydda ni'n edrych bach mwy ar rei o'r pethau sydd wedi digwydd o ran helpu'r amgylchedd yn rei o'r sleids nesaf. Ond na, da iawn pawb, o'na gynhigion gwych yn fanna yn y chat, felly mae hwnna rhoi blas i chi o rei o'r pynciau mae'r Senedd yn cael ei drafod. Felly, awn ni mlaen rwan i'r sleid nesaf. Mae'r Senedd yn gallu pasio deddfa. Maen nhw'n gallu gwneud deddfa ar y pynciau da ni newydd fod yn edrych arnyn nhw. Ond be di pwrpas deddf? Neu y gair yn Saesneg ydi law. Felly, be ydi pwrpas deddf? Gawn ni chi'n symud unwaith eto. Gydwch ni newid pethau gwmpas tro yma. A gwneud ni'n flin, B yn cosbi ni, neu ec i'n cadw ni'n ddiogel. Gadwch ni weld tro yma beth am llaw ar y bol, os ydych chi'n meddwl na'r A ydy'r ateb cywir yn gwneud ni flin. Os ydych chi'n meddwl mai i'n cosbi ni ydy'r pwrpas, rhowch eich dwylo ar eich pen. Ac os ydych chi'n meddwl mae'n cadw ni'n ddiogel ydy'r dewis, dwylo ar yr awyr. Felly, Hyw, be wyt ti'n feddwl ydy'r pwrpas deddf? Mae'n rhaid fi ganolbwyntio ar y gwahanol opsiynau fanna i wneud siŵr bod fi'n dewis yr un cywir. Dwi'n siŵr
Mae yna ambell ddeddf yn gwneud rhai yn flin oherwydd bod nhw ddim yn cytuno efo nhw o dro i dro, ond dim dyna di i pwrpas nhw na ci. Dwi'n siŵr mai falle ydy'r ateb cywir, felly dwi'n mynd i godi'n wylo fel yma i ddeud i'n cadw'n ddiogel. Dwylo'n yr awyr, ia, i'n cadw ni'n ddiogel, fel ti'n dweud, yn aml iawn, da ni'n cael bobl yn mynd bach yn flin efo rai deddfa, a ma' na gos bys di bobl yn torri'r ddeddf, ond wir, yn y pen draw, eu pwrpas nhw ydy i'n cadw ni'n ddiogel, a falle mae yna rei deddfa da ni'n edrych ar sy'n edrych ar ddyfodol Cymru ac isio cadw dyfodol Cymru yn ddiogel pan oedden ni'n newydd sôn am yr amgylchedd, cadw ni'n iach fel bobl Cymru, cadw chi'n iach fel bobl ifanc sy'n tyfu fyny yng Nghymru. Gadwch ni weld wan ar y sleid nesaf, mae yna chydig bach o fwy o fanylion neu fwy o enghreifftiau fan hyn o ddeddfau sydd wedi cael eu dewis gen y Senedd. Dwi'n siŵr bod chi'n edrych ar y lluniau yma ac da chi feddwl, ia, mae gen i syniad beth yw rhai o'r enghreifftiau yma. Hyw, os gen ti syniad be mae'r lluniau yma'n trio dangos i ni, mae'r Senedd wedi deddfu arnyn nhw'n barod. Reit oce. Wel, yn y llun cynta, mae'n edrych fel bod y person sy'n dal y bagiau yna yn yr archnad, ond maen nhw'n edrych fel bagiau plastig sydd ddim yn cael ei defnyddio yr un mor aml ag oedden nhw, felly rhywbeth i wneud efo y gost 5 ceiniog na ar gyfer defnyddio bagiau plastig mewn archfarchnadoedd o bosib. Dyna ti wedi taro'r hoelen ar ei phen yn fan yna. Mae Hyw a fi a chathrawon chi, da ni bach yn hyn tydan, a da ni'n cofio adeg pan oeddech chi'n gallu mynd i archfarchnad a jyst cymryd gymaint o fagiau plastig ac oeddech chi isio, doedd na ddim tal. A problem mawr efo hynny'n aml oedd bod na fagiau plastig yn ymgwrchoedd ni, oedden nhw'n bob man yn creu sbwriel yn ofnadwy. Be ddigwyddodd oedd, mi nath un person, fel chi a fi'n byw yng Nghymru, mi nath nhw ddeisebu, mi nath nhw sgwennu at y Senedd yn gofyn, gawn ni plis gwahard, banio bagiau plastig yn llwyr, a mi allwch chi anfon deiseb i'r Senedd lle ydych chi'n dangos bod bobl eraill yn cefnogi eich syniad chi, ydych chi'n cael 250 o bobl i arwyddo'r deiseb, a mi wneith y Senedd i drafod. Yn yr achlysur yma, ddedodd y Senedd, na, dyda ni ddim yn meddwl bod ni am wahard, ond yn sicr mi oedden nhw'n cytuno hefo'r deisebydd bod angen gwneud rhywbeth. Ac felly ni oedd y wlad cyntaf ym Mhrydain i godi tal, a mae gwledydd eraill ym Mhrydain, mae Lloegr wedi copïo ni, cofiwch, di gweld pa mor llwyddiannus oedden ni, a bod Cymru yn lot glanach, a bod ni'n gwastraffu llai o blastig. A da ni wedi mynd ymlaen wedyn i wahard mwy o bethau sydd yn blastig intro. Plastig da ni'n defnyddio unwaith a wedyn i daflu o ffwrdd. Ond wrth gwrs, daflu o ffwrdd, diolch yn pydru na di, ond pethau fatha'r pethau bach plastig i droi te ac yn y blaen oedden ni'n cael mewn caffis. Nwch chi sylwi rwan, mae hynny wedi newid yn aml iawn a'r cyllid a ffurg plastig di troi yn rhoi pren sydd yn well i'r amgylchedd. Dwi'n meddwl bod yna lawar o waith gesio am yr un nesaf, na chwein chi, mae yna dipyn o drafod di bod ar hwn. Mae o di cael dipyn o sylw yn y cyfryngau yn ddiweddar yn dod. Dwi'n ame falle bod o rhywbeth i wneud efo'r terfyn cyflymdra newydd yr un 20 milltir yr awr falle, Ann? Dyna ni, ia, y dod â'r terfyn cyflymder i lawr mewn ardaloedd poblog de, lle mae yna lot o bobl falle'n cerdded i'r ysgol, cerdded i'r siopa ac yn y blaen, felly bod y cyflymder wedi dod lawr. Pan oedden ni'n sôn ynglyn a beth yw pwrpas deddf, mi oedd hwn yn sicr yn un oedd wedi gwneud pobl yn flin iawn ar y cychwyn. Dwi'n ni'n gymaint rwan, dwi'n meddwl bod pobl wedi arfer, ac mi o'na oedden ni'n sôn doedden, pwrpas deddf wedi cadw pobl yn ddiogel, ond mae yna ystadegau wedi dod allan rwan i ddeud bod yna lai o ddamweiniau wedi bod dros yr amser pam da ni wedi cael yr 20 milltir yr awr yma. Wedyn, falle bod o yn dechrau arfer dda i ni yma yng Nghymru a bod ni yn gwneud gwahaniaeth positif. Be am y llun ola yma rwan, ta Hyw? Mae'n edrych i fi fel tasa yna 6 neu 7 o ddysgwyr ysgol fanna yn mwynhau cinio ysgol. Felly, ydy o rhywbeth i wneud efo'r bod pawb yn cael cinio ysgol am ddim o bosib, rhywbeth ar hyd y trywydd yn ni?
Dyna ti. Ia, yng Nghymru rwan, mae cinio ysgol yn ysgolion cynradd ni i gyd am ddim. Ac eto y syniad yma ni'n sôn wrthych chi yn meddwl am gadw pobl yn ddiogel, wneud siŵr bod pawb yn cael pryd da fwyd tra maen nhw yn yr ysgol. Mae'n helpu chi ddysgu, tydi? Cadw chi fynd tan ddiwedd y pnawn. Mae yna ddeddfa sydd yn dod o flaen hwn hefyd, sydd yn gwneud yn siŵr bod y cinio ydych chi'n fwyta yn yr ysgol yn ginio iach iawn. Dwi'n gwybod mae'n dy Gwener heddiw. Dwi'n siŵr bod hi'n ddwrnod chips yn yr ysgol i sawl un ohonach chi. Ond dyma un rhan o'r rheola sy'n na bod chi ddim yn cael chips bob dydd, a rwy'n dydy hynny ddim yn iach na di. Felly hyn o amser cinio, da chi'n dysgu am fwyta'n iach ac yn cael pryd muddlon o fwyd sy'n helpu chi ddysgu, cario ymlaen i ddysgu trwy weddill y pnawn. Felly hwnna yn enghraifft arall o ddeddf. Ar ôl y sesiwn yma, mae croeso chi fod yn meddwl am eich deddfa hun. Yn y pecyn da ni wedi rhannu fel athrawon, mae yna daflen, ond falle sy'n chi jyst licio trafod, a mae croeso sy'n ni wrth yn bodd yn cael clywed be di rai o'ch syniadau chi hefyd. Ond ewch ati a meddwl pa fath o ddeddfa sy'ch chi'n hoffi pasio i Gymru, ond cofiwch chi pa bynciau da ni'n cael ei trafod. Dyma ni, awn ni mlaen i'r sleid nesaf rwan. Pwy sy'n trafod, pwy sy'n cael penderfynu be di'r deddfa sgynna ni yng Nghymru? Pwy sy'n eistedd yn siambr y Senedd? Dwi'n gweithio i'r Senedd, ond yn waith i ydy dod allan i ysgolion a rhoi cyflwyniadau ac yn y blaen. Pwy sy'n eistedd yn y siambr yn fanna ac yn pleidleisio i ddeud, dyma'r deddfa, a dyma sut da ni'n mynd i wario arian i wella Cymru i'r dyfodol. Reit, dyma ni'r dewisiadau a aelodau'r Senedd, rhieni neu... mae gennym ni A eto, dwi'n meddwl, mae oedd hwnna. Dwi wedi colli trac o'r llythrennau ec ddylia hwnna fod yn da. Ec yr heddlu. Felly gadwch ni weld rwan, a ni symud yr symudiadau tro yma eto, ia. Os ydych chi'n meddwl A di'r atab, aelodau'r Senedd, rhowch dwylo ar eich pen. Os mae rhieni, ydych chi'n feddwl, rhowch eich dwylo ar eich boliau. Ac os ydych chi'n meddwl mae'r heddlu sy'n penderfynu, rhowch eich dwylo yn yr awyr. Da chi wedi dewis? Hyw, wyt ti wedi meddwl am hwn? Dwi'n meddwl bod fi, mae rhieni a'r heddlu yn amlwg yn bwysig iawn yn ei meysydd yn dydy, ond swn i'n tybio falle mae angen rhoi nwylo ar fy mhen ydw i tro yma, mwyn mynd am aelodau'r Senedd. Dyna ni, mae gennym ni aelodau'r Senedd, nhw sydd yn eistedd yn y siambr. Maen nhw wedi cael eu ethol, da ni'n pleidleisio i ddewis ein aelodau'r Senedd. A wrth gwrs, mae gen rhieni a unrhyw bobl dros 16 mlwydd oed yr hawl i bleidleisio, felly da ni yn dewis pwy yw ein aelodau ni o'r Senedd. Ond maen nhw'n cynrychioli ni. Yn amlwg, da chi wedi gweld siambr y Senedd, all pawb yng Nghymru ddim mynd yna bob wythnos i drafod a gwneud bob penderfyniad. Felly, da ni'n dewis pobl i'n cynrychioli ni, i fod yn lais i ni yn siambr y Senedd. Felly, gadwch ni weld o'na ni gyffwrdd ar gweld beth mae aelodau'r Senedd yn ei wneud. A dyma ni, mae gennym ni fap yn fan hyn, yn dangos pob rhan o Gymru. Ac mae gennym ni aelodau o'r Senedd sydd yn cynrychioli pob ardal. Mae gennym ni 60 aelod o'r Senedd i gyd, a mae gen bob un ohonoch chi 5 aelod o'r Senedd. Felly, da ni'n gweld yn fan yna yr ardaloedd bychan, yr etholaethau, mae gennych chi 1 aelod i bob etholaeth, mae gennym ni ranbarthau. Mi fydd yna etholiad flwyddyn nesaf, a mi fydd y drefn yn newid chydig y flwyddyn nesaf. A fydd gennym ni fwy o aelodau, ond ar hyn o bryd yma nhw, mae gennym ni 60 o aelodau. Ac eto, ar ôl y sesiwn yma, mi allwch chi fynd ar wefan y Senedd, rhoi cod post adra neu cod post yr ysgol i mewn, a newch chi weld pwy ydy y 5 aelod sy'n mynd lawr i'r Gaerdydd bob wythnos i fod yn lais i chi yn siambr y Senedd. Eto, mae yna dasg yn y pecyn os fysa chi'n hoffi gwneud proffil, fatha proffil pasport, a gwneud llun o'r aelod a dysgu chydig bach amdanyn nhw. Eto, os da chi'n mynd ati neu hynna, rhannwch bach o lyniau hefo ni, sa ni wrth yn bodd yn gweld hynny. Ond gadwch ni feddwl bach mwy rwan ynglŷn â
be di gwaith aelod o'r Senedd, be da ni'n disgwyl iddyn nhw fod yn gwneud. Mae gennym ni symbola gwahanol yn fan hyn i wneud i ni ddechrau meddwl be da ni feddwl mae aelod o'r Senedd yn gwneud yn ei gwaith bob dydd. Felly, Huw, be wyt ti'n feddwl mae rhai o'r symbola yma yn trio ddeitha ni mae aelod o'r Senedd yn ei wneud? O, rwan te. Mae'r llun cynta ma'n edrych fel rhyw fath o uchel seinydd o bosib, felly dio yn golygu falle bod aelodau'r Senedd yn siarad ar ein rhan ni, yn cynrychioli ni o bosib? Dyna ti, ia. Maen nhw'n lais i ni, maen nhw'n siarad yn siambr y Senedd a mewn digwyddiadau eraill yn sôn am be sy'n bwysig yn ein hardal ni. Pan oedden ni'n edrych ar y map yna o Gymru, falle da chi'n gweld lle ydych chi, mae rai ysgolion o Ynys Môn, o'r Sir Fflint, o'r Canolbarth, Aberystwyth. Da ni'n byw mewn ardaloedd gwahanol dydan, mae rhai mwy trefol, rhai mwy gwledig. Felly be da ni angen falle yn wahanol i wahanol ardaloedd. Felly mae'n bwysig bod gennym ni aelodau'r Senedd sy'n nabod i ardal lleol ac yn codi llais felly i ddweud dyma sydd yn bwysig i'n ardal ni pan maen nhw'n ystyried gwario arian a pasio deddfau. Be am y llun nesaf yma ta, Huw? Wel, mae hwnna'n edrych fel clust, felly mae rhaid mae rhywbeth i wneud efo gwrando, dio. Dyna ni, ia, yn sicr. Mae'n bwysig iawn bod aelodau'r Senedd yn gwrando yno i'n cynrychioli ni ac i'n helpu ni fel bobl Cymru mae aelodau'r Senedd. A da chi'n gallu cysylltu fel aelodau'r Senedd i godi syniadau hefo nhw, neu rhywbeth da chi'n pryderu amdano fo. Ac felly mae'n bwysig iawn bod gennym ni aelodau'r Senedd sydd yn barod i wrando ar beth sy'n digwydd yn ei ardaloedd lleol. Barod i wrando a meddwl sut i gael datrisiad a beth sy'n gallu digwydd i wneud sefyllfa'n well. Be am yr un nesaf yma ta, Huw? Mae'n ymddangos fel tasau na ambell aelod seneddol yn eistedd o gwmpas bwrdd, felly ydyn nhw'n cael cyfarfod o bosib ac yn trafod efo'i gilydd? Dyna ti. Da ni wedi sôn am y cyfarfod llawn, do? Y cyfarfod ar ddydd Mawrth, lle maen nhw yn trafod yn siambr y Senedd, ond hefyd ar ddyddiau eraill yn ystod yr wythnos, dydd Mawrth, dydd Mercher a dydd Iau, tra maen nhw'n Nghaerdydd, maen nhw yn gweithio mewn pwyllgorau bach, felly cyfarfodydd llai a falle bod nhw'n canolbwyntio ar iechyd neu yr iaith Gymraeg neu ysbytai, a hefyd yn ei ardal lleol bod nhw'n trafod dod at ei gilydd i weld be allu ddod yn ddatrisiad neu yn syniadau newydd i ddatblygu Cymru am y gorau. Be am yr un nesaf yma ta hyn? Wel, mae hwnna'n edrych fel braich dipyn mwy cyhyrog na un fi, felly ydy o rhywbeth i wneud efo bod yn gry ar ran y bobl maen nhw'n cynrychioli o bosib? O, atab perffaith yma yna. O'n i'n meddwl bod chdi'n mynd i ddeud bod nhw'n mynd i'r gampfa bob dydd. Falle bod ambell un, ond ia ti yn iawn. Mae'n cymryd person dewr iawn, swn i'n dweud weithiau, i godi llais ac i herio i ddeud rhywbeth falle'n wahanol a bod yna yn gry i ddeud, na, dydw i'm yn hapus fo'r penderfyniad yna. Dio ddim y penderfyniad gorau i'n ardal i, a chodi cwestiynau. A dyna sy'n digwydd yn y siambr, maen nhw'n trafod, ond mae yna gyfle i godi cwestiynau a herio penderfyniadau, lle dydyn nhw'n meddwl na dyna ydy'r penderfyniadau gorau ar gyfer bobl i ardal neu bobl Cymru yn gyffredinol. A dyma ni'r llun ola yma rwan ta, Huw. Beth ti'n feddwl mae hwn yn trio ddeitha ni mae aelodau'r Senedd yn ei wneud? Wel, dwi'n nabod y map yma, map o Gymru ydi o siŵr iawn, felly rhywbeth i wneud efo gwneud y gorau dros Gymru gyfan. Dyna ti, ia. Fel oedden ni'n gweld ar y cychwyn, mae'r Senedd lawr ym Mae Caerdydd. Ond bod o'n Gaerdydd ymhell falle o Ynys Môn ac o Sir y Fflint ac yn y blaen, mae'r penderfyniadau sy'n cael ei gwneud yn y Senedd yna i ddatblygu Cymru gyfan i'r dyfodol. Felly meddwl am Gymru a gwneud y penderfyniadau gorau. Neu Cymru, y wlad gorau gallu thi fod ar gyfer y dyfodol. Felly mae hwnna'n rhoi blas i ni rwan o waith dydd i ddydd aelodau o'r Senedd. A da chi wedi dysgu gymaint rwan am waith y Senedd, ac wythnos nesaf mi fyddan ni yn canolbwyntio dipyn mwy ar yr aelodau'r Senedd, a sut yn union da ni'n dewis nhw, da ni'n clywed am e-tholiad, dwi wedi dweud y gair pleidleisio ambell i waith, ond fyddan ni'n edrych dipyn mwy manwl ar hynny yr wythnos nesaf.